4 kilti veel. Hääletaja, kelle ma peale võtsin. No nii, tere hommikust. Kell on saanud 8:15. Täna on 13. aprill ja täna on selline huvitav päev, et ma võtan teid kaasa endaga ühele võistluspäevale. Rabajooks, 101. rabajooks, mis toimub siis iga kevad ja sügis. Ja täna ei ole tavaline võistluspäev, sellepärast et väga tummine treeningnädal on selja taga. Ehk siis täna jookseme koos Aveliina ja Aveliga seda jooksu. Ja muidugi on väljas ka imeline ilm. Halleluuja, sinine taevas, päike paistab. Aga lähme teeme kohvi ja lähme võtame midagi süüa. Davai! Nii, hommikusöögiks siis selline asi. Kreeka jogurt, natuke müslit, banaan ja siis natukene maapähklivõit ka siin. Nii, paneme riidesse. Palju väljas kraad on? 7 kraadi. Ma ise lähen niimoodi, et lühikesed püksid. Ei lähe. Muidugi. Siis pika varukaga särk, see särk. Kell on 10:10, start hakkab 11, nii et hakkame vaikselt liigutama ennast. Outfit overview. Nii. Sa ütled, et mul hakkab palav, aga ma ei usu, et mul hakkab palav. No Tom arvab, et on suvi, nagu näha, mina arvan. Ja pikad püksid, mitte lühikesed. Tossud, mis tossud lähevad? Mis tossu nimi on? Nike Structure 25. Ise lähen vist Omerodega, mis on natukene väga piiti saanud juba. Nii, võistluskotti. Seekord ei lähe väga palju asju. Joogipudel, Aveliina joogipudel. Ma võtan meil igaks juhuks mõlemale ühe Outbariga kaasa. Ja ma praegu nagu rohkem ei mõtlegi midagi muud välja. Siuke semi. Aga täna siis Juba jäppab lihtsalt. Tegelikult me tegime eelmine laupäev tegime Haapsalust ka video, aga millegipärast need klipid nagu kadusid ära. Ma ei teagi, mis värk sellega on. Aga loodame, et täna siis need klipid jäävad ikkagi kaamerasse ja saab video kokku. Okei, ma mõtlen, midagi ma tahtsin veel öelda. Midagi veel. On midagi veel või? Ei ole. Katt. Kuidas on liiklus? No liiklus on tihe, ütleme nii. Palju, mis sina arvad sellest? See on hääletaja, kelle me peale võtsime. Ta ootab nii ka autos, kui me jookseme. Ma arvan, et kui ma võistleks, siis ma läheks juba vaikselt natuke nagu närvi. Õnneks me võime minna ükskõik mis kell starti. Jah, põhimõtteliselt. Me saame liikuma. Nii, liigume siis stardi poole. Stardin on aega täpselt 12 minutit. Vaatame siin asjaosaliselt, mis eesmärgid on. Minu eesmärk on vetsus käia. Noh, läbida ju võiks. Läbida. Mina olen ikkagi võitma. Saab olema midagi erilist, kui legendid leiavad tee. Kus maaks me koos puutunud? No nii, joostud on 2,3 kilomeetrit. Ehk siis 4 kilti veel. Moraal on kõrge. Nii, joostud on 4,5 kilti, 1,5 veel, ehk siis lõpuspurt ja kaasvõitjatel on läinud natuke raskeks. Nii et nende kohta, nende emotsioone hetkel ei hakka küsima. Jäid rahule?
jah, kui keegi peaks mu kõrval kobisenud. Sa esimene rabajooks on purgis. Väga mõnus, ilm on hea. Algus oli väga huvitav. Mul oli full out. No nii, kell on saanud 5 ja tulin siis enda aasta esimesele rattasõidule. Mõtlesin, et täna pika jooksu ei tee, et jalad on suht väsinud, et teen hoopis ratta, pikema ratta. Väljas on tõesti ilus ilm, mingi 14 kraadi ja päike. Rabajooks, siis väga mõnus, ilm oli hea, rahulikult mingi 38 minutiga. See oli vist mu elu kas 4. või 5. rabajooks. Saabki tasuta osaleda 6,3 kilomeetrine rabaring, soovitan tulla, oktoobris vist on järgmine. Aga ma tahtsin pöörduda kõikidele vaatajate poole, keda oli teid eelmisel videol peaaegu 2000, et julgelt, kui sulle meeldivad mu videod, siis pane siia video alla minu kanalile subscribe, aitab kanalit kasvatada ja kui sulle see konkreetne video meeldis, siis kindlasti pane ka like. Ma ootan, nii kaua kui sa paned. Okei, ei tegelikult, sa ei pea panema, aga aitab kindlasti kanalit kasvatada. Nüüd tuleb see koht, kus ma räägin, miks ma jooksin rahulikult, mitte ei teinud kiiret jooksu. Sellepärast, et see nädal, ma ei tea, kas te näete, aga 100 kilomeetrit tuli täisjooksu, nii et kõigile huvilistele ma siis annan väikse ülevaate. Põhimõtteliselt alustame siis eelmisest laupäevast, kus ma jooksin siis Haapsalu maantee jooksul 36 minutit ja 40 sekundit. Selline raske, tegelikult rada ei olnud isegi raske, aga ilm oli väga halb. Selline tuuline, külm, aga ei saa millegi taha pugeda tegelikult. Siis pühapäeval 11,8 kilomeetrit rahulikus tempos. Siis alustame sellest nädalast. Esmaspäeval 11,6 kilomeetrit väikeste kiirendustega, aga muidu rahulikus tempos. Õhtul 5,7 kilomeetrine duubel. Siis teisipäeval oli väike selline fartlek. Selline 36 minutit, selline 3,52 kilomeetri tempos, 16,6 kilomeetrit ja siis õhtul 1,5-tunnine padel. Kolmapäeval hommikul 8,2 kilomeetrit rahulikus tempos, õhtul 5,5 lihtne duubel. Neljapäeval 12,6 kilomeetrit sellises rahulikus kuni mõõdukas tempos, kokku siis 4,46 kilomeetri kohta. Ja õhtul siis Aveliinaga käisime boks-boksis, väga hea trenn. Reedel 9,1 kilomeetrit rahulikus tempos, väikeste kiirendustega ja õhtul siis For Mojo Run Club, mida ma läbi viin, 6,6 kilomeetrit. Siis laupäeval ehk siis eile hommikul tegime mu sõbra Richardi ja Ülariga väikse mäetrenni. Väike mäetrenn on muidugi selle kohta väga vähe öeldud. See oli väga tummine mäetrenn, 2x400 meetrit, 2x4x200 meetrit ja 400 meetrit väga haigest mäest üles. Kokku 11,6 kilomeetrit. Ja õhtul lihtne duubel 6,68 kilomeetrit ja täna siis rabajooks 6,2 kilomeetrit ja väike rattasõit. Ma arvan, et järgmine video tuleb kindlasti 27. aprillil toimuvast Kõrvemaa kevadjooksust. Ilmselt sellest on ka video minu TikToki ja Instagrami kanalil, ehk siis TikToki kanalil ma loosin 2 piletit ka välja, nii et kindlasti kui sa tahad 6 või 16 kilomeetrit osaleda loosis, siis mine vaata üle mu TikTok. Aga ma arvan, et sellega lõpetakski video ära. Loodan, et sulle see video meeldis. Kui sulle see video meeldis, siis pane like. Kui sa tahad minu nägu veel näha enda ekraanil, siis pane subscribe. Davai, tšau! What can we ever bounce on the rhythm, yeah, yeah, yeah.